Сёмы год запар Брэст прымае чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па плаванні сярод супрацоўнікаў Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. На гэты раз у спаборніцтвах удзельнічалі сем каманд з усіх падраздзяленняў выратавальнай службы Беларусі. З падрабязнасцямі нашы карэспандэнты. Чэмпіянат Беларусі па плаванні сярод супрацоўнікаў МНС праводзіцца ўжо дзевяты раз, сёмы ў Брэсце. Удзельнікі — выратавальнікі абласных упраўленняў МНС і горада Мінска, рэспубліканскага атрада спецыяльнага прызначэння. Для іх добрая спартыўная падрыхтоўка — адна са складаючых прафесій, і ад яе ў значнай ступені залежыць уменне хутка прыйсці на дапамогу тым, хто апынуўся ў складанай сітуацыі. Приехали лучшие спортсмены. Если взять, допустим, столицу, столичный гарнизон, смотришь по списку, там мастер спорта международного класса и так далее, и так далее. У нас немножко ниже уровень. Тем не менее, я считаю, что команда хорошо подготовлена и готова сражаться. Дысцыплін некалькі: 100-метровая дыстанцыя вольным стылем і эстафета 4 па 50 метраў. На папярэдніх двух чэмпіянатах каманда Брэсцкага абласнога ўпраўлення здолела заняць толькі пятае і шостае месцы. Упершыню ў склад каманд уключылі і дзяўчын. 2 недели назад я представляла Пинский городотдел по чрезвычайным ситуациям и по результатам области показала лучший результат, заняла первое место. Спартыўны азарт і пераможнае месца — складаючыя любых спаборніцтваў. Аднак для супрацоўніка МНС не менш важная і проста добрая спартыўная форма, уменне працаваць у камандзе. І гэтыя крытэрыі ёсць ва ўсіх удзельнікаў. А ў цяперашнім чэмпіянаце перамогу атрымала каманда Магілёўскага абласнога ўпраўлення. На другім месцы рэспубліканскі атрад МНС, трэцяе у гаспадароў турніру і яшчэ два першых месцы ў асабістых заліках. Юрый Печур, Тыгран Акапян, абласныя навіны, Брэст.